3 waktu yang dilarang untuk tidur penyebab kemiskinan menurut Islam bahkan bisa bikin gila. Nomor 3 paling dilarang jika ingin kaya. Yang subscribe semoga rezekinya berlimpah. Pertama, tidur setelah salat asar hingga menjelang maghrib. Waktu ini sebaiknya dihindari untuk tidur karena bisa menghalangi datangnya rezeki batin. Selain itu, tidur di waktu ini dapat menimbulkan berbagai penyakit, membuat linglung, stres, bahkan menjadi gila. Kedua, tidur di antara maghrib dan isya. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tidak menyukai kebiasaan tidur sebelum salat isya. Begitu juga dengan ngobrol-ngobrol setelahnya. Hal ini disebutkan dalam hadis yang diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim. Ketiga, tidur setelah salat subuh. Ini merupakan salah satu penyebab utama datangnya kemiskinan. Waktu pagi adalah saat di mana rezeki dan keberkahan diturunkan. Bahkan Rasulullah pernah berdoa, "Ya Allah, berkahilah umatku di waktu paginya." Hadis riwayat Abu Dawud.